Tua mata na martua de bata na papungok kita di bagasan joron itu hatta pasangan tua mata na martua de bata ima nadohon papungok kita di bagasan madohoti joron itu hatta pamasuk-masuk ni anak ima nami nadohon kita muliate hudok hamid madohoti amata pandita Preses nami marhite amata pandita tolhas pamasuk-masuk di bata amata raja baru main inata soribada sailam marbungaram hatani debata marhite amata pandita muliate mamang songoni nang tu akka pangulani huria guru huria song leader tim musik dohot paduan suara PPR na pasahat puji-pujian jala mempersiapkan diri hamu masai uli ture di ulaon pamasuk-masuon ni anak dohot parumain nami di tikion muliate mari hamu amang inang sai di pargugoy sai lamu di pasa tuata maka hapistaran tu hamuna asalam marbungaran hatan debata marhite-hite hamuna amat taraja inatta soripada raja ni dongat tubuh nami raja ni boru nami raja ni hula-hula nami hula-hulain nabi tupulu tulang nami marpaung bona tulang nami manurung tulang bau nami si bolon dohot manurung nang hula-hulan marhamaranggi nababan tarlumobi dirajai hula-hula nami raja situ morang amang raja inaksori pada masailas rohanami di bagasa tikion ala dohot hita sude mengadopi pamasuk-masuon ni anak nami dohot paromahon nami rak mabuam bahita ditanyakta mang raja asa anggiat gabe persaripion rumah tangga sitiruon nasida di jolonta tarlumobi di jolon debata amang raja inak sori pada udutat tadope muse ulautta ima ulaon adat Batak pesta ujuk dung sidung ulaonon alani marsobah hami tu hamuna asa dung sian inganan jabuni huriaon rak mahita tu alaman nami na huparade hami ima di serbaguna HKBP Agape Bengkong Wahyu rak mahita mangulahon adat majalo dohot mangalihon adat tu rajai raja situ morang molo tungpe dang mardalan udangan nami tu hamuna alani partikian on ma udangan resmi tu hita tu hamuna mangina rak mahita mang sude dot pangulani huria mata pandita sian ingananon udur mahita tu bagas nami tu alaman nau parade hami ima serbaguna hagape agape sai di pargugoy tuatama akan atas akapi di pargugoy tuatama tong aka ulauta di bagasan sadarion Tuhan berkati Horas julu mauliate mata dok tu debata ala bodo pehita marpungu marlas niroha di obason ima na mangudurhon yana kota tu bagas joron di nama jalo pasu-pasu pardongas saripeon akadamang dok dainang sisa datangi yang mahita tu debata asanggia tianak kotau gabe keluarga nading gano di jolota terlumobi ma nang diadopan ni debata suang songoni manang diamang pareses nang di parhalado di huriata nang di PPR dohot musik nang singer sian hami pasahat tomauliate godang ma diharadeon ni rohamuna kamang dohot tamuinang dina mabay sa da parsauran nauli
sada puji-pujiat tu adopan di debata. Anggia mamarurak marpabuwe di keluarga ni yanak kotaon. Mola tumpe holak kata mauliate hupasahatami maradopok kamu na salukna. Sa itu hatta manamadongan ni hita olak ni osatu tikina mangihot. Suang songoni manang di hamuna. Hurian itu hatta. Jemaat ni huriat tanarong dison parhalado dohot saluhu nama tehedo PPR sesuai doh udangan ni amang boronami raja isi torus asara udur mahita tuinganan nang pinaradina sida dinalau minum air si tio doh idan nalas dohot na banguduti dope para daton nya halak batak na somaralo tu lomor ni rohani de batak makirim doham ya kamang dot tamuinang asarap pita tuinganan nang pinarada ni amang boronami lasuang songoni manang dihita na mardongat tubuh mo letuk sodapo udang ada pehita dia karya nang salpui lasom mau udang resmi tu hita asarap mahita kamang dohot tamuinang dinalao mangulahon para datota khobar tu lomoni rohani debata pos rohanami naik ko sisa datangi yang dohita tu debata di nama muka ulau kita manongai ro di nama ujungnya non Tuhat tama totong nama donganita alanita puji ma tuhatta hot ro di saleleng nileleng na amen horas maita saluna